Heyi ndi nkho ya vhurendi, tshinoni tshigidimiso vhurendi, o mphulusa the poetess. Heri ya fhela murena naho tshinyalani, ndi a ḓivhudzisa nṋe ṅwana ndi ri nazwo tshinyala zwi tshi ḓa ngafhi. Kani ya ndi uḽa murero wo ri vho khotsi vho ḽa magagadzi la ya fara vhana. Ndi amba ngauri a si kale ri tshi lila nga muvhuso ri vhusaho na tshanḓa nguvhoni. Afrika ra lila nga vhafunzi vho zwifha na vhaporofiti. Murena ra lila sa shango, ra huwelela u vhulawa ha mapholisa, u tambudzwa ha vhana na vhafumakadzi. Ra lila ra ri murena ri humbela mvula ri a fhela nga nḓala. Zwino yo dzhena khorona, tshikhokhonono tshi sina mushonga. Ndi ri murena naho tshinyalani, wo ḓi sokou du. Vhavhusi vha lwa nga mulandu wa COVID-19, vhadzulapo vhaṅwe vho ri sia. Ho vhilingana, ndi tshi sedza ngafha ndi nḓala fhedzi, ndi tshi vhalwadze vho ḓadza zwibadela, ndi tshi ṱodzimela ngafha miṱani ndi dzinndwa fhedzi. Tshengelo yo ri ingamela, vha ḓi sokou du. Murena naho tshinyalani, kaniya ndi zwivhi zwashu, kaniya ho khakha vhalala, kaniya ndi hadzila yo fara vhana.